koj kis tau los yog thaum koj mob tau ntawm tus kab mob sib kis los ntawm kev ua nkauj ua nraug no, yam zaub mov los yog yam uas khoom noj khoom haus uas ua rau nws tsis haum rau koj tus kab mob no, thaum koj noj txhaum los yog koj noj nws tsis haum rau koj tus mob no, yuav ua rau koj cov pob khaus los yog yuav ua rau koj lub cev kub, yuav ua rau koj tus kheej tsis xis nyob tuaj. Yam zaub mov ntawd nws muaj xws li ib cov uas nqaij ntses uas nws tsis muaj nplai, cov nqaij ntses nws tsis muaj nplai no yuav noj mus txhaum los yog noj mus tsis haum rau koj tus mob. Thiab yam thib ob no yog cov nqaij uas nyuj nqaij twm tej no yuav ua rau tsis haum koj tus mob ntawd. Thiab yam thib peb yog yam uas tej uas nws tsis huv xws li tej kab pib pas les tej no yuav ua rau tsis haum los yog yuav ua rau koj noj mus yuav ua rau tsis haum rau koj tus mob, nws yuav ua rau koj tus kheej no muaj a kas loj tuaj, yuav ua rau koj tus kheej no a kas nws koj huam loj tuaj. Thiab yam thib peb yog yam uas koj mus haus dej haus cawv thaum no, koj mus haus dej haus cawv nws yuav tsis haum rau koj tus mob los yog yuav tsis haum rau uas yam mob ntawd, vim tias yog koj mob thaum no lawm koj haus cov no mus yuav ua rau koj tus kheej no muaj a kas loj tuaj los yog ua rau koj tus kheej no uas cov pob los yog ua rau koj tus kheej no ib ce kub ua rau koj tus kheej tsis nyob. Yog koj xav paub ntau tshaj no los yog koj xav paub txog qhov kev kho kuj xav maj sau ntawv los yog ua xov tooj rau kuv tau yom.